Manik, apa tawang Manik? Apa orangnya? Tapi orang, Gus. Wayah sedot nih. Mriki lamun ten kayun sedot, yuk sedot. Sira kayun sedot? Ayo, Pak Kamar, Pak Kamar. Pak Kamar. Pak. Oh, nak milih rabin, milih rabin. Wénten rabin mriki? Wénten rabin? Wénten rabin, aduh. Mana rabin? Bé, perjak gue. Ada nyok. Ya, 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 ya. Mriki dulu, mriki dulu. Mriki dulu, mriki dulu. Pak Kamar, mriki dulu. Mriki, mriki, mriki. Sing nyak, Rai. Engkén? Oh, oh, bencong, bencong. Ayo, ayo, ayo. Pang, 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 ya, mari, Pak Kamar. Penting jani ada mani jejak hati. Engkén? Nak luung ni apa kranane penabuhne tua-tua yang di belakang? Kenapa luung lingsir-lingsir di belakang? Ane dulu di muka-muka, ane tuna-tuna. Benar. Ane tua-tua yang di belakang. Ane ngranaang di duri nak lingsir-lingsir? Berarti? Ah? Nah, di apa-apa sakit, ya. Hah? Paling nggak diajak ke rumah sakit. Perawatan saja, ya. Aku kan nunas ica di pang rahayu. Nunas ica pang nunas rahayu. Yen kan ade kok gitu. Benar. Kenapa nagihan memilih? Benar. Yang jadi blablik blablik pin pabulun pang doyok penjual. Pang do. Amor. Nyi, oh, oh. Aja. Dengan dia matur para semeton jasa sami, rahajeng wengi para semeton jasa sami. Om Swastiastu. Ini Wawani malih pisan. Om Swastiastu. Sangsaya yang dirai. Engkén? Macoco gumi ngaturang ayah ibu ane orang cang kembar sing mesaut. Wawani malih pisan, Om Swastiastu, Ibu. Ah, coba, coba, Ibu kan di dia, Bu. Ibu, Pak, ngijak. Pak, alih nah, alih nah. Alih, alih. Orang ben Pak Om Swastiastu. Jangan nih, jangan. Jangan, jangan, jangan. Giliran, giliran, ayo. Ini, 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 ini. Orang Om Swastiastu. Swastiastu. Eh, ibu kebuang. Masa kayak ini, bikin mie. Eh, ibu, ampunan potong gede, Bu. Ayo lemas kayak mie. Eh, jangan gitu, harus halus pegang mie, Bu. Harus gini, Bu, kalau bajang, Bu. Ya, nak tua, wajar. Bajang-bajang sing tadi. Sing tadi. Sing tadi ngomong ke sini. Benar. Harus kene. Sakit menyi kena lipstik. Hah? Relap kene. Apa? Aha. Kan yang kuat yang ini kena lipstik, ada lipstik menyi relap. Benyi di dekat. Nah, kan di jalan raya gumi seni ada raya. Iya, ada saja banyi. Aja, dia ke kamar mandi sing ana balik kumut bos, ada ngerti perasaan cewek tuh kayak gimana, Rai, di belakang, Rai. Ngomong, ngomong, datang, datang, cowok-cowok nagih minta, Rai. Nagih apa, nagih, ha? Gek, gek, bangpok, gek, bangpok, gek, gek. Harus bangpok ini? Nah, saya sebagai wanita dilecehkan, Rai. Tiap orang nagih motor kan dilecehkan. Dan banyak kan jok aku biang kemarin dilecehkan, dan Maksudnya? Atas ngomong kan, ada semua ngomong dilecehkan. Oke, dong. Oh. Tidak kan, ya, sebagai wanita kan yang takut, Rai. Apa kan cang bajang, ya, namanya niki penabuh niki, ah, niki leng-leng niki, ah. Tukang kendang, jadi cacang ikhlas. Nih, brondong. Hah? Cang gak tuaan ini. Sing engken, yang penting cocok. Nah, jadi sing mana umur? Ica lagu. Oh, Ica lagu. Gini apa? Cik, cik, lagu spesial untuk beliau ganteng ini. Ini, ane di muka kan dulu. Ane di muka. Sing itu. Asing. Ya mecel HP kena. Amun cang ajak ayo makurenan bisa terus mecel HP kena cang bidang kali kal pecel. Sangkane ngalih tunangan. Hah? Dong ngalih nek tuna-tuna kok kene. Kadi kene? Ye, kalau wong nek kene. Ane jelek. Malam Minggu aja jam lali. Iya, jam lali. Paling ke bale purnama jam lali. Kemudian? Dia bilang lumpia 5 tali, dia tuh kita ke sana sih. Kok tapi suruh kok kadeh, mau mikir main-main. Main? Yang berdua-dua cerpak. Amat. Gua yakin tuh. Yakin kijo jam lali? Kantong tebal. Kantong tebal. Hei, ajak lali, Jong. Kijo. Ke mall. Ke mall. Oh, ajak makan. Makan. Ke McD. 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 Apa? McD. MCD. Tadi MCD. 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 Aja kok. ACK. Dim. Nah, gitu, Bung. Bener. Bung, makan aja, Bung. Mat makan dong. Bung, mat makan dong. Ajak mau ke angkringan. Angkringan. Oh, beli lalapan. Lalapan beli, eh. Tempe goreng. Tempe goreng. Ayam goreng. Ayam goreng. Pecel lele. Pecel lele. Ya, saya ada pecel lele. Man? Lele bapak pecel. Lele apa? Iya, Bapak jangan salah, Bapak kan nggak lele. Lele apa dong? Lele dumbo. Oh, lele dumbo sembrong loh. Mana lele jumbo itu? Ini gede lele ini. Gede. Oh, yang cuman mati. Oke, oke. Wih, 9 bulan besok. Lele apa mati bisa 9 bulan besok? Jangan salah, yang itu pecel lele tek. Hah? Udah 9 bulan besok. Apa nih? Besar. Ini dari sini, tono. Bang rayuan. Oh, rayuan. Kengkenang banti kesatanya lewat. Ada tisu, kayak tisu, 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 tisu. Oke. Ada itu yang lain. Ke dalam belum mata-mata. Taman aku dia berarti. Begitu, Bos. Wong amat ya amat. Apa amat? Ini. Bacam di, bacam di. Foto katanya, foto, foto, foto. Ah, kira mampu. Kena apa jadi si ini? Ah, minum. Luka, luka. Udah meluka, jangan sama di mana? Ya, cowok tuh biasanya rezekinya berlimpah, Mai. Masa? Minap langsung suud niman rupuk kumpul. Gara-gara itu pernah niman ya. Hanya gerupuk aja begini. Eh, jangan sayangnya. Duh, iya, iya, aduh, ganteng. Nomor WA-nya berapa sih? Hah? Apa selfie? Rai. Ya. Yang kéné-kéné, Rai. Bang lagu spesial. Oh, lagu. Nah. Kesaranya atau penampilan luar biasa sekali. Coba doknya sih. Tok, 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 tok. Ya, tok. Keceknya, keceknya. Girnya, girnya. Kendangnya, kendangnya. Oke, seng, seng. Mana apa ada tuh? Ah, seng song. Sulingnya, Pak, sulingnya. Ah, sulingnya. Makanya Mas suling, Pak, maksudnya. Ini. Eh, jumlah, jumlah. Magending. Magending. Siap. Tuh, ingat tuh. Kesaranya untuk kamu luar biasa sekali. Lagu spesial dari Gék Sekar. Kalau malam Gék Sekar, kalau siang Kartono. Ya? Kartono. Bisa dicari di Instagram Kartono Yasa. Ah, yes. Bekerja. Nah, apa lagi? Ini apa yang tuh? Berdoa. Om Swastiastu, atur titiang. Tuk. Amun ba ngorang tiang jani tuk, tiang tuk pok. Ada mesti pok. Bandingan tuk nyang pok. Maksud kelentuk. Oh, sekan, eh. Tiang Swastiastu, tuk. Gitu, boyong. Oke. Tuk pok. Ring para semeton sareng sinamian. Tiang niku saking Tabanan Bali, ngibur ida dane sami. Tiang nunas sinampura sami, yen tiang wenten iwang iriki. Tiang niku wani liwat kanci, tiang peduli. Bandingan gedengé. Meskipun liu ida dane ngorang yang bencong, banci dadi niku yang sing kengken. Yang penting dadi generasi muda ngidang ane madan ngajegang seni budaya Bali. Tantang tu takut-takut orang bencong, orang banci, sing kengken, itu ada masih manusia. Benar. Arti lagu suba mangaturang anyar. Napi bin riki ring gumi. Gumi jalan. Gumi jalan. Pindo, pindo. Gumi pindo. Gumi seni-seni. Makin icen kari pergaulan. Betul, betul. Hah? Dia malu. Soalnya kene ngatur ayah. Benar. Jadi yang tadi ban yang ide. Benar. Ring ini semeton sareng sami. Ikhlas ngatur ayah dong yang lunas apa-apa yang pun juga. Benar. Oh, ikhlas ngatur ayah. Ikhlas ngatur ayah. Benar. Tinggal dong lagi apa-apa. Tinggal lagi apa-apa. Dong lagi apa-apa. Man? Disebut lagi. Aduh, doe. Apa tunas banten tunas? Banten nih tunas. Banten pejati tunas sing jero mangku. Sayuwakti. Pejati itu apa isin? Apa isin pejati? Biasa nyo talo pangit titi bahas tanah. Bener? Lalu tanah isin tu bolong limang kepeng. Limang kepeng tu? Amun tetap 4 juta. Di perwadan patuh dana. Anjay. Joget bumbung suling kayu dulu suling. Tari pergaulan joget bumbung suling kayu joget bumbung suling kayu. Berapa kita yang ngolah?